Asa mo? Ikat! Salawahan lagi siya din. Buliwan siya din niya. Mauda na yung mga asawa di ay. Naikaribal o. Labre na. Basi mangitlog na. Ano indoor lang nagpakon, no? Kagahapon gani idi, kagahapon. Din nagpakaon ko sa iya ha. Gitagaan ako ni Gunay. Wala siya ninduol. Katong nag-abri ko gusto mo sulod si pulit. Gusto mo sulod. Sige siya sunod-sunod sa kuwaban. Gusto siya mo sulod sa portahan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free. Nangatanggal pa malagi ng diri siyang butsi. Ngarol pa gana. Tanggal ng ano mo ba? Jacket. Upload sa ko 8 minutes. Bebe. Ang ganda ng hagib mo sa kuwa. Ang ganda ng lawas, ang ganda ng hagib. Pero kung papiliun ko sa mga fighting style ni kani gid ako ang the best. Kani jud
Dili man ako siya makitaan og kanang hawod. Langan kay wala magukita nga away ni sa lain. Kay dili pa man expert ni. oh, kay kani jud ako ang pinaka number 1 tapos sunod si Bulit. Tapos kani. Ispar ka. Alangan kay ispar nimo ani. Syempre mas hawd mi gid si Bulit sa iya ha. Dire, ispar na to. Basa. Dili sila basa mo. Testingan natin kanito. Nay, paabot pa na ako ng 8 minutes. 5 minutes pa. Muna mo ang panlaban na Bulit. Bulik lover. Wapo kayo no, oh? Wow. Bulik-bulik. Lain lagi yang buntot. Bulik, lain yang buntot. Anang kuan ba kanang dili pa rin ani ba o iya kay kuan. Dili ay man ang iyang ana ba o na ay naikawang ba naikawang. Dari kani among pulit na sa lawahan. Nagaguyab. Among pulit na sa lawahan, daghan og uyab. Guwapa kaayo. Kani akong pambato. Kani among yellow-legged hatch. Pambato namo ni. Pambato sa pipe. Hawd kayo. Kruk, kruk, kruk. Ito ka? Ano magka-deklaro kayo?